Continuamos en Rugen los Motores, pero mira, aquí tienes que seguirnos en nuestras redes sociales. Rugen los Motores Oficial en Instagram, en YouTube y también en TikTok. Continuamos, porque esto es Rugen los Motores. Ahora estamos en la acción de la categoría 65cc. Aquí hay dos categorías en una, son la 65, pero de niños de 7 a 9 años y de niños de 9 a 11 años. Bueno, aquí en la categoría 7 a 9 años contamos con Matthew Monroy, primer lugar, seguido de Elías Montenegro, tercero Giancarlo Castañeda, cuarto Joseph González, quinto Gabriel Goncalves, Nicolás Lovecchio, Alan Zampayo, Dimas Lunar, Mohamed El Ayed. Mientras que en la 65cc de 9 a 11 años, Jorge Molino, seguido de Elías Hamud, Alejandro González, Sofía Monasterio, de 7 a 9, donde Matthew Monroy definitivamente marcó el camino. Un trabajo impresionante de este jovencito y pues se lleva la victoria de forma contundente. Mientras que Elías Montenegro también hizo un gran trabajo. Este jovencito estuvo muy cerca, estuvo peleando y seguro pues va a ser una temporada muy interesante. Tercer lugar para Giancarlo Castañeda, Joseph González en la cuarta posición, Gabriel Goncalves, Nicolás Lovecchio y por supuesto un trabajo impresionante de Alan Zampayo también, y reconocer el trabajo de Dimas Lunar y Mohamed El Ayed. En el 65 de 9 a 11 años, donde estuvo participando Jorge Molino, Elías Hamud, Alejandro González, Sofía Monasterio, Roberto Pérez y Leonardo Rivas. Jorge Molino de forma implacable en este fin de semana, mientras que Elías Hamud se la puso difícil. Pero un gran trabajo de Matthew, toda su familia, el heredero de los Sandoval. ¿Cómo se siente eso, Matthew? Muy bien, me siento muy feliz por haber llegado segundo en la general. ¿A quién le dedicas tú este podio? A mi familia, a Neolain Sandoval y a mis papás. Bueno, felicidades. Y nosotros continuamos aquí. Sofía, ¿cómo te sientes? ¿Cómo viste esta carrera para ti? Bien, feliz, quedé en tercer lugar, casi con el segundo, pero estuvo una competencia bastante ruda con Elías y bueno, quedé tercera y muy feliz. Felicitaciones. Y vamos aquí, no sé por qué le gusta comer tierra, caramba. Cuéntanos cómo estuvo esta carrera después de haber tenido un percance en las prácticas, pero bueno, tenemos que decir, tú eres un valiente. Bueno, sí, en 85 en la clasificatoria le estaba dando mi mejor tiempo y me traté de tirar el doble de allá atrás, le caí corto y salí volando, pero volando de caída, no de rápido. Y estaba mareado, me duelen los pies horribles, estaba ahí, arranqué mal, me pasaron muchos y remonté y no pude pasar a este niño que iba muy rápido. Mira, yo quiero justamente destacar esta camaradería, o sea, dos pilotos que además son rivales, pero mira cómo Elías se expresa y dice, este niño que va tan rápido, ¿qué puedes decir tú de un piloto como Elías? Matthew. Que él también va muy rápido y que yo tenía que apretar demasiado para que no me pase. Y continuamos celebrando con estos campeones. Estamos en compañía de Elías Montenegro y de Giancarlo, quien hoy se llevan victorias. ¿Por qué? Porque ambos estuvieron en el podio. Un segundo de Elías Montenegro, ¿cómo se sintió eso? Bueno, la carrera estuvo muy buena. Primero empecé, arranqué muy bien, tenía a Matthew adelante, Matthew se cayó, lo pasé y bueno, me volvió a caer y me volvió a caer otra vez. Y Giancarlo Castañeda también casi me alcanza, pero me levanté lo más rápido que pude. Giancarlo, ¿cómo estuvo esta carrera emocionante que dice que casi alcanzabas a Elías? No, la verdad que muy bien, la pista estaba muy buena, la verdad que me impresiona mucho que esté aquí con mi familia, con mis amigos y todo eso, y gracias a Dios no me pasó nada. Bueno, señores, estos son los campeones de la categoría 65cc que seguimos celebrando el podium de ellos. Bueno, muchachos, nos vemos en la próxima carrera. Gracias.
Bueno, hoy estamos con Daniel Bortolini, un piloto. Experiencia además. Daniel, ¿cuántos campeonatos internacionales? Sí, no, ya bueno, tengo 21 años corriendo, o sea, bastante. Y nada, seguimos sumando y esperando que esto siga para mucho más tiempo. Mira, actualmente estás corriendo en Estados Unidos, un grupo que es puros duros. Tú me comentabas que habían 80 pilotos y solo entraban 40 pilotos a la final. Cuéntanos. Sí, estoy corriendo el Pro Motocross apoyado por Planeta Sport. Es el campeonato para mí el más difícil y el mejor del mundo. Y nada, súper orgulloso por lo menos de clasificar, que ya es un sueño que yo tenía desde chiquito. Y lo hemos logrado y todavía faltan bastantes carreras, apenas van 3 con la de hoy. Son 11, así que nada, estaremos presentes en 9. Daniel, ahora lideras tanto el MX1 como el MX2, que ha sido lo más retador en esta temporada. Sí, de verdad, las dos categorías este año han sido súper fuertes. Me toca correr todas el domingo, a veces son 8 o 7 mangas en un solo día. Y nada, de verdad que emocionado y contento porque es lo que me gusta. Me hace exigirme más a mí mismo con los entrenamientos y estoy encima de la moto, que es lo que quiero, pues entonces es un reto, pues, y no un sacrificio porque es algo que me gusta. Y hoy estamos con José Carlos Morera, un piloto que se puede decir que es internacional porque viene de competir en Brasil, viene a obtener podium y hoy lo vemos en la tercera válida del Campeonato Nacional en esta Copa Planeta Sport. Bueno, José Carlos, bienvenido a Venezuela. ¿Cuántos días te vas a quedar? Sí, bueno, muy feliz de estar corriendo en mi país de nuevo. La pista se ve excelente, la organización. Y bueno, con mi equipo de moto vamos a darlo todo, a divertirnos. Y me devuelvo a Brasil el próximo martes. ¿Cómo has visto ese campeonato? Tú que vienes de Venezuela y de repente llegaste allá y dices, oye, el nivel está alto o el nivel lo puedo manejar o estoy igual que ellos. Sí, bueno, el nivel allá es bastante alto. Hay muchos pilotos que tienen muy buena velocidad. Y bueno, yo sí siento que estoy al nivel. Tuve una fractura de clavícula, por eso bajé un poco. Ya el fin pasado quedé tercero y nada, este fin que viene, que tenemos carrera allá en Brasil otra vez, vamos por ese primer lugar. Bueno, señores, José Carlos Morera, recuerda este nombre porque este muchachito, como lo acaba de decir, va por ese primer lugar. Está inspirado, un pilotazo que llegó a Brasil y que bueno, definitivamente nuestros pilotos haciendo el trabajo y pues demostrando el talento que tiene Venezuela. Mándale un saludo a toda esa gente que te sigue y que además pueden ver tus competencias a través de tus redes sociales. Sí, bueno, le mando un saludo a mi equipo Benemoto de acá, a toda mi familia, al Ganso, a Rodolfo y a mi equipo de Brasil, Belco Racing. Y nosotros continuamos aquí en esta tercera válida del Campeonato Nacional Copa Planeta Sport, donde en La Rosaleda. El pasado fin de semana se celebró la tercera válida del Campeonato Nacional de Motocross desde el circuito de La Rosaleda y fue la Copa Planeta Sport. En este momento vamos a estar disfrutando de lo que sucedió en la MX2, expertos nacionales, internacionales y la 125cc, ya que las tres categorías corrían juntos. Bueno, aquí Daniel Bortolini con el número 81, 199, de José Carlos Morera, el 35, Alonso Montilla, el 23, Manuel Fumero, el 17, Juan Curbelo, un pilotazo de con muchas expectativas, un piloto muy joven, pero que lo está haciendo bastante bien. Y el 18, Xavier Claro, pilotos de experiencia en esta categoría, mientras que en la MX2 expertos nacionales estaba en acción Manuel García, Federico Tadei, Keo Piamo, Roberto Pérez, Ángel Suárez, Fernando Coronel, Mauricio de Freitarrel, Renato Ledesma y en la 125 Diego Tadei y Lorenzo Tadei. Se da la primera victoria del día domingo, la primera carrera. Daniel Bortolini sale victorioso, una carrera intensísima porque te caminó adelante en plena largada. ¿Quién te estaba caminando? Sí, salí de segundo en la arrancada, pero en la primera curva me pude poner de primero y ahí ya hice una carrera bastante conservada porque corro 3 mangas más hoy, entonces de verdad... ¿Estabas administrando? Sí, me estaba administrando, pero me sentí bastante bien, la verdad, la pista súper bien, la moto excelente. Y yo también sentí que tenía un buen ritmo, así que nada, súper contento y agradecido con todo el apoyo. José Carlos Morera, ¿terminas en qué posición, José Carlos? Sí, bueno, largué de primero, una buena largada, terminé de segundo. En la segunda curva me rebasó Daniel Bortolín,
estoy consciente de que estoy corriendo con un piloto de alto nivel y bueno, nada, la meta es cada vez estar más cerca y buscar ganarle, porque es un piloto de muy alto nivel. Y ahora estamos en compañía de Juan Andrés Curbelo, quien termina cuarto en el día de hoy. Este piloto que va al Mundial. Juan Andrés, háblanos de qué pasó en esa carrera. Bueno, no arrancamos tan bien, pero logramos mantener, remonté hasta el cuarto lugar, me pude mantener ahí toda la carrera y bueno, es la primera manga, todavía me queda una y voy con todo para la otra. Bueno, ahora vamos a ir con otra categoría. La acción se vio este fin de semana definitivamente en la Rosaleda. Aquí pues siguió en la punta Carlos Badiali, mientras que en el segundo lugar está Daniel Bortolín con un gran trabajo. En este momento podemos decir que este campeonato va a estar súper emocionante porque también Walter Fandiño está haciendo presión a estos dos campeones, así que bueno, será una temporada para mirarla. A Fandiño, ¿cómo te fue? Cuéntanos, Fandiño. Bueno, la verdad me fue bien, pude aguantar la carrera hasta el final. En la primera manga tuvimos una falla mecánica en la moto, pero bueno, solucionamos para la segunda y en la segunda nos fue súper bien, nos fue súper mejor que en la primera. Carrera, Daniel. Háblanos de esta experiencia. No, súper bien, la carrera estuvo súper intensa toda la manga. Badiali corrió súper bien. Ahí traté de pasarlo, pero estuvo complicado. Y nada, al final me cansé, le bajé. Pero fue un buen segundo, una buena carrera y contento y felicidades a Carlito por esa buena carrera. Queremos saber qué se dijeron allá atrás. No, felicitándonos, siempre una buena amistad, gracias a Dios. Corrimos súper limpios y fue una buena carrera, así que felicitándolos por esa carrera. Gracias por tanta humildad y por mostrarnos realmente de que está hecho un campeón. Gracias por el apoyo, por darnos la visibilidad y bueno, que esto siga creciendo porque está bastante bueno. Gracias. Aquí tenemos dos ganadores. O sea, el maestro. Esto no estamos hablando de cualquier cosa. Y además el alumno. ¿Cómo se vive esto? A ver, Rodolfo. Yo súper contento. Yo hablé con él el viernes y le dije, tranquilo que tú vas a ganar esa carrera. Tú vas a ver. ¿Tú crees? Tú vas a ver que sí. Y mira. ¿Qué le quieres preguntar a Carlos? Carlos, ¿qué sentiste tú ahorita? No, bueno, de verdad que algo muy bonito porque bueno, a veces mi equipo confía más que yo en mi trabajo y creo que Rodolfo, como lo dijo, me lo dijo el viernes que yo este fin de semana iba a ganar. Algo que yo de verdad no me lo creía, no pensé que yo lo iba a lograr este fin de semana, pero bueno, nada, para que vea cómo es Rodolfo sabe más que todos nosotros y él sabe lo que tiene y de verdad muy agradecido con él porque durante muchos años me ha ayudado demasiado y bueno, casi que la mayoría de mis títulos los tengo junto con él y de verdad que muy agradecido, de verdad que ojalá nos dure para toda la vida y esté siempre con nosotros. Recuerda seguirnos en nuestras redes sociales, Rugen los Motores Oficial, en Instagram, en YouTube y también en TikTok. Así que ya volvemos. ECA Empire Keyway, la moto ideal para llegar a tiempo y moverte por donde necesites. Ciudad, playa, montaña y más, es una ECA Empire Keyway. ECA es calidad y durabilidad con una variedad de modelos a precios increíbles. Pregunta en cualquiera de sus más de 160 concesionarios en todo el país. Ubícalos en empirekeyway.com o síguelos en Instagram, Empire Keyway. ECA Empire Keyway, la moto que mueve a Venezuela.